rubber thoi dong tabo ang rubber thoi dong masi toma sama ko nogui ro ha eba thawr ko sondro sungo tanir no phunai ang rubber thoi dong sang phunu granai rubber ro thongwe he o thoi dong ke uyan digi thuani song dong tabo uyan digi bosi or jaga bosi chibuksi nero phunai tabo toma sibo bunai be toma comment khaibe di chibuk soro gotana khosake thir ke tong krakhe no khunani ro toma sibuk bang sini liam nole or jaga sthir ke tongo sibuk inadi didroya ke tongo ang si sukjak mo thang hang ko sukjak nai or jaga najik lai sibuk lai thir ke tongo didroya ke sapana a thawro ko sondro sio sibuk no nugui tagono toma khaima ja samali angbo o jaga naji bilake kirila ha ang nugu tagono toma khaina bake ai digi nice nice samagra liya tabo latharus nai manas ne mono abai tos nai or to labar bu phangsi labar bu phangmo singke lathabu maiya labar bu phangmos nadi bok tabok haino labar bagan nogo rabar thumani hi thangpano haita thambadi jake dabi ma hinai hangka tabo ang nongmani hasibuk nongnai ni rogo sugoi phano orjanai ang to mongsa ya thangpano kapi japano sep ni bangai ang juta thujak hi ang omo bai kapi phano mosang ya mato sokphano sokmaya among hi nadi busur lok ang thokken haisasi ang aso ko tongkho te yaksi thaibri gang ang to mosang ya ang sibuk to tongkho mongsa ব্যবস্থা ma khaisne toma khaima sanai kaham bu malia la tharobu nero note sar satu phone nai turni